Minu nimi on Terje Äkke, ma olen kolmanda klassi õpetaja Eesti rahvusvahelises koolis ja mul on siiralt hea meel näha nii palju inimesi, kes on tulnud selleks, et õppida ja ning nutiseadmeid kooli viia. Ühel septembrikuu sellisel soojal päikselisel päeval ma otsustasin kirjutamistunni õue viia. Ma lugesin lastele ilusa poeetilise fotoraamatu ette ja me rääkisime, kuidas kirjanikud endale ideid leiavad, kui nad käivad väljas ja märkavad detaile. Lapsed võtsid oma vihikud ja pliiatsid, mina pissin iPadi kaenla alla ja läksimegi õue. Ja meil on väga väike koolihoov, aga üllatavalt palju leidsime seal. Me leidsime seal ämblike võrke kiviaia sees ja ühe uimase kärbse puutüve peal ja langevaid lehti. Ja lapsed näitasid, mis nad näevad, mina käisin, tegin pilti, et blogisse üles panna. Ja tüdrukud tulid minu juurde, ütlesid õpetaja, kas me võime oma iPadid ka tuua. Ütlesin, loomulikult võite, et samamoodi teete pilte, et teil kirjanikena pärast on võimalik siis vaadata neid detaile ja meelde tuletada, mis te nägite. Ja lapsed siis olidki, käisid ringi, tegid pilte, istusid, vaatasid pilte, siis panid iPadi kõrvale, kirjutasid, kõndisid veel ringi. Ja ma võin öelda, et veel 5 aastat tagasi ma ei oleks ette ka kujutanud, et mul on selline kirjutamistund lastega. Ja veel vähem oleks ma ette kujutanud, et mina seisan siin ja räägin inimestele, kuidas nutiseade on saanud nüüd täiesti tavaliseks õppevahendiks meie koolis. Mina ei ole tehnoloogia inimene. Mina olen algklasside õpetaja, ma olen raamatu inimene ja ma ütlen, et vahetevahel mul isegi tundub, et see tehnoloogia nagu narrib mind ja et ma ikka päris täpselt ei tea, kuidas ta toimib ja ma tean, et õppimisruumi selleks, et mida veel on võimalik teha, minul on palju. Aga ma nüüd tean, et siin publikus istub infotehnoloogia, kes on spetsialistid. Teile ma siis olen meeldetuletuseks, et see, mis teie jaoks on täiesti elementaarne, võib algajale olla täiesti uus, et aegalt peate isegi siukest asja selgitama, mis asi on brauser või et tuleb teha update'i või et aegalt võiks nutiseadmed välja lülitada, et need puhata saaks. Ja julgustuseks, et saavad ka need raamatu inimesed ja need, kes pelgavad tehnoloogiat õppida seda ja harjuvad sellega ära. Siis ma tean, et siin on klassiõpetajaid ja aineõpetajaid, kes juba kasutavad väga paljusid võimalusi. Teile ma olen julgustuseks, et teie võiksitegi olla liidri rollis ja rääkida kolleegidele nii koolis kui väljaspool kooli, mida te olete õppinud, missugused vead teil on olnud, kuidas see nutiseade tõepoolest aitab kaasa siis õppetööle. Ja kui seal on publikus inimesi nagu mina, kes 5 aastat tagasi veel päris täpselt ei teanud, mida iPadiga peale hakata, siis teile ma olen julgustuseks. See on tegelikult väga lõbus, huvitav ja sellest on õppetöös kasu. Eesti rahvusvaheline kool, kus ma töötan, on väike kool. Meil on praegu 148 õpilast, 28 eri riigist. Õppekeel on meil inglise keel. Klassid on meil väikesed, mis esialgu tundub, et oi, see on nii vahva. Aga kuna me oleme rahvusvaheline kool, paljud lapsed liiguvad riigist riiki, meiega püsivad nad vahest 3-4 aastat. Õppekeel on inglise keel, mis on nende jaoks sageli kas teine või kolmas keel, mida nad õppima peavad. Siis see esitab oma väljakutsed, kuidas hakkama saada. Ja üle 10 aasta tagasi, kool hakkab nüüd 20-aastaseks saama, aga üle 10 aasta tagasi me otsustasime, et rahvusvahelises koolis muutuva õpilas- ja õpetajaskonnaga koolis ei ole võimalik õpetada ühe riigi õppekava ja ühe riigi materjalide järgi. Ja praeguseks me oleme rakendanud International Baccalaureate organisatsiooni õppekavasid, mis annavad filosoofia ja struktuuri, aga õppekava peab iga kool ise kokku panema. Ja kõige planeerimise aluseks on meil siis see mõte, et mis on see oluline, mida lapsed õppima peaksid, kuidas me teame ja miks see on oluline. Kuidas me teame, mida nad juba teavad ja kuidas me pärast teada saame, mida nad on õppinud, siis alles mõtleme, et mis on need tegelused, mis õppimisele kaasa aitavad. Ja kõige lõpuks tuleb see, et missugused paigad, inimesed, materjalid või vahendid siis õppetööle kaasa aitavad. Meil ei ole algklassides, ei ole väga raamistatud õppetunde, vaid me oleme valinud suured teemad, mida siis mitme nädala jooksul õppida, et õppimine on võimalikult palju lõimitud, aga samas ikkagi toimuvad nii keele kui matemaatika põhioskuste tunnid, et need on väga vajalikud algajale õppijale. Ja mis me oleme proovinud on, ja mis meil ka toimib, on see, et me oleme andnud selle vastutuse tõesti õppijale. Õppija on kõige keskel.
et missugune on see inimene, kes seal koolis käib, missugused oskuseid tal on vaja, et õppida ja kuidas ta siis nüüd ise saab ka oma õppimisteed jälgida. Ja kui räägitakse sellest õppinud või muutunud õpikäsitlusest väga sageli, siis meil see võib öelda, et toimib. Et see on nii, et lapsed on aktiivsed õppeprotsessis osalejad ja õpetajad siis loovad sellise keskkonna võimalused, et neil tõepoolest oleks võimalik õppida. Aga kuidas iPadid meile tuleb? Ma tean, et varsti tuleb siin väga hea näide Pärnumaalt, kuidas väga organiseeritult iPadid kasutusele võeti. No meil oli see natuke teisiti, et see oli 4 aastat tagasi, kui meil olid olemas arvutiklassid, 2 tükki oli neid meil. Meil oli arvutiõpetaja, meil toimusid arvutitunnid, aga kuna pidevalt õpetajad otsisid võimalusi, et noh, mis on need kõige uuemad suunad ja parimad praktikad õpetamisel, siis leiti, et sellest on vähe. Ja kool otsustas, et meie oleme valmis üks-ühel iPadidel üle minema. Ja suvel, kui lapsed olid lahkunud 4 aastat tagasi, kevadel kutsuti siis õpetajad kõik arvuti klassi ja meile siis anti õunalogoga sellised ilusad valged läikivad karbid. Reaktsioonid olid 3 moodi, mida võite oodata ka oma koolis. Esimene seltskond oli see, kelle silmad läksid särama ja näpud hakkasid kohe käima ja nad olid juba õhtuks minu teda laadinud alla vähemalt 24 appi ja terve suve nemad möllasid seal iPadis. Siis oli teine seltskond, kes võttis need karbid, pistis sahtlisse ja ei puutunud enne kui kästi. Ja kolmandad olid minusugused, kes siis natukene siin tegid, mõne mängu tõmbasid alla ja suvel arvatavasti siis käisid natukene internetis surfamas ja saatsid paar e-maili. Aga see oli ka kõik. Sügisel me ei läinud kohe ja kõik korraga üle. Õpetajatel oli iPadid, aga lastele otsustati, et teeme pilootklassid. Ja valiti siis välja need klassid, kus õpetajad olid eriti innukad. Mina see ei olnud. Ja mul oli liitklass tol aastal ja need lapsed seal olid väga aktiivsed. Õppimisoskustelt spekter oli nii lai ja nad olid ääretult solvunud, et nendele iPad ei antud. Kui teisel klassil oli, 5. klassil oli ja meil ei ole. Ja mina ütlesin, et otsus ei ole minu teha, et jaanuaris saate. Ei, me tahaks kohe. Mina mõtlesin jälle pedagoogi seisukohalt, kirjutada, kuidas kirjutada kiri, mis mõjutaks nüüd otsustajat tegema neile sobilik otsust. Ütlesin, kirjutage direktorile, põhjendage ära, miks teil on vaja. Ja kirjutasidki 3 tüdrukut, võistsid, kirjutasid kirja, et meil on vaja iPad, sest see tõstaks meie õppimotivatsiooni, teeks õppimise huvitavamaks ja me kuulaksime rohkem sõna. Ja lisaks me samas kirjas palusid nad ka ruloosid meie klassile. 2 ruloosid me muuses ei saanud, aga 2 nädalat hiljem, 3 kuud enne seda, kui ette nähtud, olid mul klassis iPadid kõikidele lastele. Ja siis hakkas see õppimine meil pihta. Jaanuarist tulid iPadid juba kõikidesse klassidesse. Ja vot siis toimus midagi huvitavat, et see, mis alguses oli natuke hirmutav väga paljude jaoks, muutus huvitavaks. Ja meie alustasime niimoodi, et meil oli hästi palju vabadust. iPadidega olid, nad olid koolis, lapsed võisid neid koju viia, õpetajad võisid äppe alla tõmmata, samamoodi võisid seda teha lapsevanemad. Isegi lastele andsime klassi passwordid kätte ja nad said ka tõmmata, mida nad tahavad. Toimus täielik äppi uputus. Peale selle toimus veel see vaimustus, et mida ma kõike teha saan. Kui koolitused olid, õpetajad leidsid, kuidas keynote teha ja siis oli nii, et iga õpetaja proovis oma õpitud näidata, mis tähendas, et vahest võis juhtuda, et ühe päeva jooksul vaesed lapsed nägid kohe ei tea mitut presentatsiooni. Ja täiesti fookusest oli kogu see õppimine paigast ära, et järsku oli see iPad, oli nagu see eriline asi, eriti veel kui külalised hakkasid käima, siis lausa öeldi, et olge nüüd paid, meile tulevad külalised, näidake, kuidas te kasutate. Ja isegi kui sul ei olnud plaanis tol päeval kasutada, ikka võtsin mõttesin, midagi peab tegema, et inimesed näeksid, et meil on kõik hästi. Ja õnneks toimus rahunemine ja me läksime tagasi selle juurde, mis me teame, et on hea õpetamine. Jälle mõtlesime läbi, mis on see oluline, mida me tahame, et lapsed teaksid, kuidas me teame, mida nad juba teavad, kuidas me saame teada, et nad nüüd on midagi õppinud, mis me oleme oodanud, mõtlesime välja, mis on need tegelused, mis aitavad ja alles siis arutasime, mis on need vahendid, mis on vaja. Ja iPad tuli siis oma sellest pedestalilt alla ja muutus täiesti tavaliseks õppevahendiks. Ja praeguseks ongi samal positsioonil nagu on raamatud, mida meil on hästi palju, sest õpikuid ja töövihikuid algklassides meil ei ole. Aga sellest on meil klassiraamatukogud, kooliraamatukogu, samamoodi nagu on vihikud, postitmärkmed, katseklaasid või isegi
geomeetrilised kujundid matemaatika õppimiseks klassis. Ja kui mult küsiti, no milleks te kasutate, siis need esimesed neli asja, mis mul meelde tuli kohe, oli see õppimiseks, siis oskuste harjutamiseks, teadmiste kinnistamiseks, esitluste loomiseks ja loovtöö tegemiseks ja hindamiseks. Et no juba enne iPad, kui olid arvutid ja asjad ja õpikud, siis oli võimalus õpetajal luua neid kollektsioone, otsida neid lehti ja kureerida seda materjali, mida lastele anda. Ja jälle ei olnudki ainult selle vajadus, et noh, meil on nüüd hästi palju materjale, mida kasutada, vaid et õpetaja roll ja meie roll oli siis lastele õpetada, et kuidas sa esiteks tead, mida sa teada tahad, et mis on see sinu huvi, mis on see sinu küsimus ja siis kuidas sa nüüd otsid, et missugune nendest materjalidest sulle sobib, kuidas sa tead, et see lugemistekst on sinule sobiliku raskusega, et kui sul on ka seal artiklite kollektsioon, et missugune tase on see, mis sinule tõesti kõige rohkem sobib. Kuidas sa nüüd selle info läbi töötled, selle teksti läbi loed, kus sa tead, mis seal tekstis kõige olulisem on ja nüüd kuidas sa oma sõnadega siis selle, mis on sinu uus teadmine, edasi annad. Ja väga hea koostöö raamatukogu õpetajaga, et me teeme seda no, paraleelselt, et mitte ainult klassi õpetajad ei tee seda. No iPad, mis algklassides eriti lihtsaks ja toredaks selle õppimise tegi oli, et see kollektsioon, ma sain panna need artiklid, ma sain panna need kodulehed neile kohe iPadi peale, et mul ei olnud vaja neid kusagile mujale viia, neid lapsi, lastele ei olnud vaja kuhugi sisse logida, mingid password meelde jätta, vaid oli kohe käepärast, nii kui vaja oli, võtsid oma iPadid ja tegutsesid. Lisaks sellele võimalus kasutada erinevaid äppe, et kui on ingliskeele õppijad, sõnavara veel ei ole, sa ei saa tekste lugeda, et sul on vaja rohkem seda visuaalset külge. Ja praegu, noh, sell aastal, kui me õppisime inimkehas, meil olid olemas raamatud, mida sai lugeda, meil olid videod, mida me vaatasime, plakatid, luugere klassis olemas, tervishoiumuuseum, mis saab käia. Ja siis lisaks oli see huvitav Tiny Human Body App, millel sai siis, no lastele meeldib liigutada, nad toitsid seda inimest siis näiteks ebatervisliku toiduga ja samal ajal järgisid, mida see elundkond tekitas. Ja võite arvata, kui lõbus oli siis, kui lõpuks inimesel sellest ebatervislikust toidust villand sai ja kõik sealt välja tuli. Et ja mis võib juhtuda ja tõenäoliselt kui juhtub on see, et nüüd on neid võimalusi nii palju ja kui nad on veel seal iPadi peal või arvuti peal, siis lapsed hakkavad valimatult käima. Nad unustavad ära, mis nende eesmärk oli või miks nad seda teevad. Nad lihtsalt lähevad ühelt lehelt teisele, ühelt teisele. Jälle on see, et mis on õpetaja roll selle juures. Õpetaja roll on siis käia ja küsida, et miks sa oled siin leheküljel? Mis see sulle praegu annab? Et kuidas on see seotud sinu eesmärgiga? Ja mis on see, mida sa nüüd õppinud oled? Ja kui ikka laps läheb, no see on ju lõbus panna seda inimest oksendama, kui ta ikka läheb kolmandat korda sinna, siis sa ütled, et ma arvan, et sa oled selle osa juba ära õppinud, mis on see järgmine küsimus, mida sina uurida tahan, mis sinu jaoks oluline on. Lastele õppimine võite arvata, see nõuab pingutust, aga õppimisest oli lihtsam või huvitavam on, et kui sa harjutad mingeid osaoskusi, kas matemaatikas midagi või kinnistad oma teadmisi ja sõnavara ja nii arvutis kui iPadis see võlu selle juures on see, et see otsene kohene tagasi sidestamine. Nii kui sa vastad kohe, tead, kas see oli õige, kas see oli vale, peale selle saab igasugu kleepse ja auindu ja punktisummasid. Ja see on nii vahva ja võimaldab lastel ka seda differentseerimist, et igaüks ei pea tegema täpselt seda sama töölehte või asja, mida tavaliselt anti, vaid igaüks valib vastavalt oma raskusastmele. Aga muidugi jälle, mis muutus takistuseks oli see, et need samad kõlinad said järsku eesmärgiks, need samad auinnad, need punktid. Ja mul tuleb siis kolmanda klassi poist, tuleb mulle ütlema, et õpetaja, ma käisin seal aieks sel lehel matemaatikat tegemas, et tead, kui palju auindu mul on ja näita mul, kus on auindu. Ja mina mõtlen, et minule tuli nagu statistika e-maili peale, et ei ole kordagi kolmanda klassi leheküljel käinud. Ja ma hakkasin lähemalt uurima, kus sa sain need punktid. Aga ma käisin seal õe lasta ja leheküljel, et ma sealt sain kõik need punktid. Sest seal oli lihtne, aga jälle see ei annud tema õppimisele mitte midagi kaasa. Ja õpetaja roll ongi väga palju lastega rääkida, et kuidas see õppimine tegelikult toimub. Et see, et kui sa ühte sama asja, mida sa juba oskad harjutad, see ei anna sulle mitte midagi juurde, sul on vaja neid natukene raskemad, kui sul siiamaani olnud, sa pead nägema, et sul toimub progress ja vahetavahel ei olegi iPad kõige parem vahend, et kaua sa teed korrutamist 5-10 harjutad, kui sul tegelikult on mingi
kuue ja kaheksaga korrutamine, mida sa peaksid harjutama, ja seda võib palju lihtsamini teha väikeste arvukaartidega kui nüüd iPadis. Et just õpetada lastele, et nad suudaks ise välja mõelda, mis on nende eesmärgid ja miks nad midagi teevad. Minu enda arvates, harjutamine harjutamiseks, mida iPad on väga juurde antud, on see, et lastel on võimalus oma õpitut esitleda teistele ja luua ise, mis kunagi oli spetsialistide pärusmaa teha mingid filme või esitlusi. Nüüd on tehtud juba päris väikestele käepäraseks. Nad saavad panna selle pildi ja heli ja videoklipid kokku ja neil on võimalus seda näidata mitte nüüd ainult õpetajale, vaid kogu klassile või suuremale auditooriumile. Neil on võimalus neid asju jagada oma vanavanematega, kui nad kuskil teises riigis elavad, neid saata neid esitlusi. Ja see kui lapsel tekib tõeline publik, siis ta võtab palju suurema vastutuse sellest, mis ta teeb. See ei ole lihtsalt mingi koolitöö, vaid see on see, et mina olen looja, mina näitan teile, mida mina olen teinud. Jälle tekivad väiksed sellised momendid, mida tasub tähele panna, et hakatakse keynote'i tegema, siis kes need slaidi üleminekuid, seal on meeletult palju variante. Ja siis tuleb jälle see sama, et laste jaoks on see, et mitut erinevat slaidi ülemineku varianti ma saan kasutada, saab nendele kõige tähtsamaks, mitte see, et millest ma selle esitluse teen parajasti. Ja teine, mis võib juhtuda, on see, et lapsed tulevad ja tahavad hirmsasti sõpradele nalja teha ja mõtle, mul on pereloo esitus ja mõtle, kui äge, kui mul on trollinegu seal sees või teen ka bum korraks ja saab naerupahvakud saab kätte, aga jälle täiesti meelest läinud, mis on esitus. Tuleme tagasi selle juurde, mis on õpetaja roll. Õpetaja roll on see, kas ise anda lastele kriteeriumid või veel parem ühiselt lastega kokku leppida. Mis siis see on, mis teeb tegelikult selle esitluse tõesti heaks? Mis elementid seal sees peavad olema? Mis see sisu olema peab ja kuidas need erinevad elementid koos töötavad? Ja kriteeriumite andmine, isegi see laps, kes tegi selle kabum ja trolli näha sinna, võtab kriteerium ette, vaatab ja tõepoolest ma tegelikult ei täitnud seda, mida ma tegema pidin. Aga vead on õppimiseks ja nüüd on kas tal võimalus kohe see sama esitus ümber teha või aasta jooksul tuleb veel kord võimalus seda sama vahendit kasutada, kas keynote'i või cute cut'i või storyboard'i või toontasticut või ükstas kõik millist esitlusviisi. Ja nüüd ta juba teeb paremaks ja mis on veel, mis me oleme näinud, et kui sa kasutad seda sama vahend või seda sama appi nüüd mitmel aastal järjest, siis kaob ära see tehnoloogiline ja see põnevuse pool, vaid tõesti tõuseb esile see sisu kvaliteet, et kuidas seda paremaks teha. Ja kui esialgu oli nii, et proovisid õpetajad kõike lastele õpetada, siis see võtab aega ja ma arvan, et kes on kunagigi proovinud kasutada mingit arvutit või muud tehnikat, siis aegalt ikka on tulnud ette see, et sa tahad tundi teha, sul on tunni teema olemas ja siis see tehnika, osad lapsed ootavad, kuni midagi seal ringi käib, midagi ei downloadi, siis teised lapsed ei saa üldse aru, kuhu nad vajutama peavad ja kolmandad on juba ei tea, kuhu oma tegelustega läinud. Siis selle vältimiseks me selle appide downloadimised teeme ära kuskil hommikul enne veel, kui lapsed kooli tulevad, selleks ajaks, kui nad tulevad, on olemas. Siis me võtame tavaliselt 2-3 last, kes on tehnika huvilisemad, õpetame neile ära, kuidas kasutada uut appi. Ja nemad õpetavad siis iseseisva tundi ajal või mingi momenti ajal teistele, kuidas seda kasutada. Mina kasutan ka seda varin, ma olen kolmanda klassi õpetaja juba kolmandat aastat, nii et minu lapsed, kes on minu juures kolmandas, lähevad neljandasse, lähevad edasi viiendasse järgmise õpetaja juurde. Ja mina kutsun neid vahest tagasi ja oma endise õpilasi, et teie nüüd õpetage teistele, kuidas kasutada. Ja väga efektiivne, et ongi lapsed õpetavad lapsi ja see tuleb ilusasti välja. Väike, aga valus õppetund, tegelikult see oli suur ja valus õppetund meie jaoks, oli see, et kui me alguses neid app endale võtsime, siis me proovisime, võtsime need vabad versioonid. Ja nüüd oligi kolmandas klassis üks tüdruk tegi oma pere lugu, ta joonistas väga detailsed pildid, ta luges ilmekalt sisse selle digital story jaoks ja kui ta meie koolist lahkus, meil ei olnud võimalust, kuna see oli see vaba versioon, me ei saanud seda kuskile üles laadida, me ei saanud tema vanematele seda saata ja kui tema andis meile iPadi tagasi, siis seda tööd enam alles ei ole. Nii et kui te nüüd kooliga hakkate kasutama neid ja te teate, et see on midagi väga head, et näiteks e-raamatu loomiseks mingi programm või siis tõesti see digitaalse loo tegemiseks mingi programm, et teil ei oleks kahju tõesti
panustada sellesse rahaliselt, et osta see täisversioon, et on võimalus seda kasutada täielikult ja pärast ka seda kuskil alles hoida. Egle, kui kutsus mind siia, ütles, et äkki sa saad laste käest ka midagi, et mis lapsed sellest asjast arvavad. Tunnistan teile, et filme ma veel teha ei oska, aga õnneks on mul väga head kolleegid, kes isegi oma väga kiire aja jooksul olid nõus, et hea küll, ma aitan su välja. Nii et üks kolleeg siis kutsus erinevatest klassidest lapsi, kes rääksid, kuidas nende jaoks on see iPad hea. Ma tean, et mul oli üks slaid veel. Siin on see pilt sellest, kuidas laps kasutas kriteeriumi. Ja siin on ka see, et meie lapsed teevad õppimappe. See hindamine, enda hindamine on väga, väga oluline roll olnud õppeprotsessis kogu aeg. Aga nüüd iPadiga on see läinud veel paremaks. Et kehalise õpetaja just rääkis mulle, et kuidas ta 7. Klassis. No poistele väga meeldib mingid võimlemisrutiini, ei meeldi väga teha, aga nüüd kui iPadid on kasutuses ja nad ise näevad, et mis moodi nad tegid oma kukkerpalle ja muid elementi, mis seal vaja olid, siis see on nende jaoks muutunud isegi huvitavaks. Ja veel parem on see, et jällegi tõuseb see kvaliteet, kuidas sa mingit esitlust teed, et mitte ei oodata, et õpetaja ütleb sulle, see on hea või halb, vaid sa ise näed täiesti ära, et kuidas sa oled toime tulnud. Ja sama on muusikaõpetaja ütles seda sama, et nii hea, et meil on see iPad olemas, et nad vaatavad enda esinemist, kohe näevad, mida tuleb paremaks teha, mis neil juba tuli hästi välja. Ja nad selle võrra tõusebki see õppimise kvaliteet ja see vastutus annab, tõesti on nüüd antud õpilasele. Aga nüüd see film, kui mina rääksin praegu, et me kasutame seda õppimiseks ja oskuste harjutamiseks, teadmiste kinnistamiseks ja kasutame esitluste ja oma loomingu esitamiseks, ja hindamiseks, siis siin videost tuli veel paar asja välja, mis kui ma ise pärast vaatsin, ma olen, oho, näed, et mul ei tulnudki see kohe meelde, et vaatame, kas tabate ära, et mis nemad ütlesid. Loodame, et tähel on peal. See on inglise keeles kahjuks, et tõlkida ei jõudnud. Suurel ekraanile. To learn in many ways, and one of the ways has been because I can do a lot of research and I can just take the notes down, and whenever I have to look up something, I can just do it easily with taking my iPad. And it has helped me to do many projects instead of using a lot of paper, so I can just do it in here and always carry it around, and it has helped with many ways. And some of the apps that have been really helpful have been the notes, and also to practice my math, I can use IXL, which is math learning, and it just looks like this, and then you can choose whichever grade, and then also, to keep up with my homework, we have used an app called Edmodo, and you can just see all the homework, and your friends and classmates can share with you so that you know exactly what you have to do, and so that only one person can take a picture of like an assignment and then share it on here, or like record voice for a class. And to make mind maps, I have been able to use an app called Total Recall, and it just helps you make a mind map, and it's so easy to use, and the iPads have been really easy just to carry around, and you can really do anything. On our iPad, we did a video about our home country. We searched some informations and pictures to make the video. We have to also record it and make the voice, and you can talk about your home country. We had to add the pictures, we had to put the music, and we had to speak. You use the iPad to put information on it and put notes. This is an advantage, so
you can save it and you can send it to yourself and can make extra copies of it. You also have the internet straight at your hand, so if your teacher ever asks, what does this mean, and asks you to use the iPad, you can just search and get it in within seconds. Also, you can download apps on it very easily for work, and you, like I said, it's easy to make notes. You can connect with your teachers really easily, and you can always tell teachers if you have a concern. Okay, so ManageBack is a place where the teachers and students can communicate in one place, and you can get all your grades there, and you can upload your work. And it's very organized, I would say, because it's easy to use since everything is in one place. Yeah, I think that's all. So for example, you can list your classes. And all your tasks are here. And there are upcoming dates, so you can see what homeworks you have to complete. And you get your grades here as well, and comments for, yeah. So there's this app that we can use to like make molecules and everything in science, and I think it's really great. You just basically select whichever atom it is, like calcium or something, and it's really great because when the teacher is talking about a molecule, like water or any kind of acid or anything, you can make it so you know already what the structure is like. So it's really great because that way you can learn through seeing it and also listening to the teacher. I'm doing learn about buttons. I'm doing here, like I have to put the same color dots where I got, and then I have to put the button, and then do I put everything right and come here the smiley. Nii. Slaidikene ei taha nüüd järgmisele lehele minna. Ei taha tulla järgmine slaid. Praegu need lastel, mis minule näiteks esimese hooga meelde ei tulnud see, et see, nad kasutavad iPad endal asjade organiseerimiseks. Eriti keskastmest, kui neil on erinevad õpetajad ja neil antakse nii palju asju teha. Pään brauseri kinni vahepeal. No vat, tehnikaga niimoodi ongi. Et neil antakse nii palju asju teha, et kuidas kõike seda hallata, et kuidas oma materjale, kuidas oma aega organiseerida, et selleks aitab iPad väga... mitte ainult iPad, vaid ka arvutid aitab kaasa, aga iPad on lihtsalt niivõrd lihtne, mugav ja kaasaskantav kogu aeg nende jaoks. Oi, ma kuulsin oma jaoks. Ja teine, mis nad ütlesid, oli see omavaheline suhtlemine. Talklassides küll me vahest peame blogi ja lapsed kirjutavad üksteisele kommentaare, aga mida vanemaks lapsed saavad, siis see suhtlusmoment nii oma õpetajatega kui teiste lastega on... Jälle kuulen enda ajalt, väga huvitav. Et see on nende jaoks väga oluline. Ja paneme nüüd selle slaid ilusesti. Ja me tegelikult ei tea, mida tulevik toob. Et sel suvel näiteks mul oli võimalik kasutada selliseid prille, mis ühildusid Samsungi telefoniga. Ja ma olin virtuaalreaalsuses, kus kalakesed ujusid mu ümber ja üks krabi tuli mulle niimoodi varbale lähedale. Ja võibolla 5 aasta pärast me seisame ja räägime sellest, kuidas me kasutame selliseid prille hariduses. Aga ükskõik kõik, mis tehnoloogia see parajasti on, see õppimismoment jääb ikkagi samaks. Et esialgu võibolla natukene hirmu selle uue ees sisse tekib see vaimustus. Ja oluline on see, et kuidas need õpetajad omavahel koostööd teevad. Et üks asja on jah, et sul on koolitused toimuvad ja keegi midagi õpib või õpivad kõik koos midagi. Aga see, et koolikultuur oleks selline, kus inimesed julgevad üksteise käest abi paluda, kus klassi uksed on lahti, et näha, mida teine õpetaja teeb. Ja kus julgetakse tunnistada, et noh, mul midagi ei tulnud välja, mis on need ebaõnnestusmised, millest õpid.
et see aitab isegi rohkem kaasa kui mingid üksikud koolitused või ühe või kahe õpetaja aktiivne tegutsemine, et just see koos tegutsemine. Ja infotehnoloogiga ka, et see ei ole ainult see, et ta tuleb ja muudkui ütleb, näe, siin on uus app ja siin on uus platform ja siin on veel midagi toredat. Need võimalusi on meeletult, aga koos infotehnoloogiga ka. Ma istun temaga laua taha ja me arutame läbi, et mis on see teema, mida ma nüüd õpetama hakkan, mis on see oluline mõte selle teema juures, miks me seda lastele õpetame, kuidas me saame teada, mida nad juba teavad, kuidas me saame teada, mida nad pärast õppinud on, siis mõtleme välja, et mis tegelused aitavad kaasa ja alles siis tuleb, missugused kohad, paigad ja vahendid meid aitavad. Ja kui laste jaoks on täiesti tavaline minna rabamatkale ja eeldada, et kui sa näpuga üle infotafli tõmbad, et siis seal kindlasti see tekst muutub või tõmbavad oma telefoni välja, teevad sisalikust pilti ja uurivad, mis moodi mänd neil oma emakeeles on, siis meile õpetajatele võivad need tehnoloogiad olla ikkagi natukene võõristavad, aga ma tahaks teile öelda, et kui te korragi neid kasutate ja kui te näete, mis head nad toovad sellele õppimisele kaasa, et siis see on väga suur pluss ja teil on endal sellest rõõm. Nii et mina soovin teile igal juhul õppimisrõõmu ja soovin teile edunutiseadmete kasutamisel. Poole tunniga muidugi ei saa kõik ära rääkida, mis vead ja õnnestumised ja ebaõnnestumised olid, aga ma vähemalt loodan, et teil tekib see tahtmine, et tõesti nutiseadmed saab kasutusele võtta ja nad muutuvad täiesti tavaliseks. See pimestav sära läheb ära ja kui lapsed harjuvad sellega, siis see ei ole nii suur segaja, see on ikkagi tabistaja. Suur aitäh teile!